Ya, anhte myu sha ni a ginru ginsa gaw, nga ginra n bung ai hte hta hkan nna, n bung ai hku na hkai mat wa ai lam ni grai nga ai, dai majaw anhte a ginru ginsa hpe ninghtan sharum rai ai lam gaw grai ahkyak ai. Dai n rai yang, maigan wa na lu ai gaw, anhte gaw ginru ginsa npawt n bung ai amyu wuhpung hku na byin mat wa. Dai re majaw ya, anhte mungkan hta sara n-gup n nga shanu nga ai sara wasa ni hku nna, anhte a ginru ginsa hpe jawm sawk sagaw nna, ninghtan rum ai ginru ginsa nga ni shagrin da na gaw, anhte a lit kaba na nan rai taw nga. Dai n rai yang, hkru ta shabawng, dai ndai kap shata langai i shim nga ya gaw, anhte a htunghking manau koi ngu nna nhtoi masat tawn ai hku re. Ndai hpe e, anhte mungkan sara n-gup gaw nga shanu nga ai anhte myu sha ni yawng mung, jaw ai lam nga yang, yawng kaw na ahkyak la ya hte maren, anhte htunghking manau koi ndai hpe jawm masat mat wa ga, ngu mayu hku rai nga. Dai nang ya anhte wa hkrum na ma grai yak mat wa, htunghking manau koi ngu ndai gaw, anhte moi na htunghking a hkri re majaw, hpa makam masham hpa hte mung n ba sai le. Anhte htunghking hku nna sha manau, dai re majaw, mung masa lam shagu hku nna, anhte dingbai dinga jaw ai lam n nga, dai re majaw gaw, ndai hpe jawm shagrin mat wa yang, mai na kun ngu nna saw jin dat ai hku re. Mahkawn nga ai, anhte yawng ngu ai, mahkawn ndai hpe mungkan wang lung e nga shanu nga anhte Wunpawng sha ni yawng mung, anhte yawng a chyu rum gindai nsen, chyu rum gindai mahkawn hku nna, jawm mahkawn mat wa yang, mai na kun ngu nna i, ndai ma saw jin mayu hku re. Mu lu ai lam rai rai, bai na htawm hpang de n rai nna, jawm shakut hkra wa na lam i, anhte a htunghking lam hte rai rai, hpa lam sutgan hpaji hparat lam shagu hta jawm galaw mat wa ai lam ni, ta gundun na jawm shakut ra.